بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيد ولد آدم، محمد ابن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوتي الأعزاء، أحييكم تحية الإسلام، وأشكر رئيس اتحاد الجيل القرن 21 وأعضاء مكتبه التنفيذي وجميع المنسوبين إليه لحرصكم الشديد على حضور معكم في ملتقاكم هذا المبارك منذ الدورة العام الماضي، إلا أن ظروفا قاهرة خارج عن إرادتي للأسف الشديد حالت دون ذلك. Axini, n da xa kuɲi ti islamaxun kuɲinde, n ga sallini fare maxa, nema do muro ga danŋa, a ken be ga ni Sayyid walad Adam, Adama renmun cu yi manke ŋa na ya. Madrasa. A ya na kompo fillandi, o ga lemine éduquer na noxo, wala a ya na mécanisme fillandi, o ga lemine jikundini a noxo. A ra ɲaana a do jikku siru na bugu, wala a do jikku buru na bugu. Madrasa. Mais madrasa n xa noxo, élément ni no, madrasa n xa ga kuɲa utiliser na, a ga lemine xorondi ti, a ga jikundini ti. Kunna man, al muallim, al manhaj, an nizam al madrasi. Al muallim xaranŋundana. An ken be ga xaranŋundi. Bane fillandi, al manhaj, programme be o ga kine lemine o ga xaranŋundi madrasa no. Sikkandi, an nizamul madrasi, madrasa ke ga fonctionner ne, nizamu be kamma, système be kamma. Madrasa n xa no ko utiliser ne, a ga lemine jikkundi na sirondi, wala a ga lemine bono na jikku bonondi. Al muallim, ke be ga xaranŋundini, il faut que an na tu nanti, anta aminullah, Alla dunte ŋa ɲaana ŋa, kula munu be na ŋi xaranŋundini, Alla re a ɲa dunte ŋa di xalifa. Nanta ni xorondo xorondi moxo sire. Mais Alla nti xorondo xorondi moxo sire, xo usada do gada ko moxo be ta fana ke. Faqidu shay la yu'ti, ke be ga nta maxa Alla nta ken kini sere. Idan fo fana fana su, o ga muallim xaranŋunda, o ga tiriri nanta na ɲaŋa al ikhlas. Xalsiye. An ga golle ke be deberini, an na raga nanti i ga tugade be kinni ŋa, kelli kundu ɲa. Na du nafate. Men xalisi ŋa ne ŋa ke be kamma, ken ne ku lemunu responsabilité Alla ga di kini ŋa, ŋa mula ni xaranŋunde, i na fotu xumbane, i na ɲa soro, na baraje kiti ti ken. Il faut que xaranŋundana na kiyara an ga xile noxo. Xa sela ŋa na daga madda, matériel, an ga na ke ɲara an ga xile noxo, nabure xibare an ga na ke ɲara an ga xile noxo. I nda togo biya an na lemunun xaranŋundi sire, i ga ma togo biran, biya, i ga ma togo biya an na taxu an ga junta, an ta lemunun xaranŋundi. An na taxan classe noxo, an ga na a mugure ke nanti inspecteur n pay ke ra, an na gira, an na siga wa, an na de se tableau ŋura, an ga ti na lemunun xaranŋundi. Ikhlas na mina, xalisi na mina, ku lemunu kat man na xatun. Kul, parce que an ga ke be deberi ya ke ne copier ne, ku lemunu bani su ga na ɲa professeur xumbene, a xa tele ɲa kundu. A xa tricher na, a tele tricher. Fillanda an na ɲa qudwa, an na professeur il faut que muallim, il faut que an na ɲa ɲaxe fo. Parce que lemine ŋi sara non pili fayini yaxe be, a ni xaranŋundana n payini ke ɲaxe. Hari lemunu ɲogonu ya cigarette minna no, i do ti xaranmoxoni ya maxa. Parce que lemine ndan xaranmoxo a timmante, a ga fo su deberi fo timmante ɲa. Donc a ga fo su deberi, il faut que n xa na ɲaxe daba. Hari xaranmoxen tere moxo, lemunu ŋo serno, xaranmoxen ga te. Hari xaranmoxen sefe moxo, lemunu ŋo serno, o xaranmoxo ga sefe moxo. Pourquoi? Parce que kuna modèle timmante ɲa. Il faut que na copier. Sele ga na yi daga yi keta, parce que i kula da fo sire do fo bure bakame. I kata élément ni ɲa kap mere ke ni garder. A ga na siro wa xumbana a na nafa, wala a ga na bunu xumbana a na daga a toro. Donc il faut que an na ɲa qudwa, an na ɲa sere, sere be sorongan xaw ɲa xena daba an batenga. Allah dal ya ayyuha alladhina amanu lima taqulu ma la taf'alun. An man xana nga fun kon ke be an ga ta debere, an ga soro jaber xade ke debere, xade ke debere. An ga na taxwa, il faut que xaranmoxen na ɲa kunu, xaranmoxen na ɲa kunu. Xo mene ɲi magana de classe noxo ŋa. Na ti, xadi nde mana xana atay n kasi kini ga da na taxu ŋa tay minde, lemunu ndo sange ŋa me ŋa junti maxe. Kundum pet. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. الصدق والوفاء بالوعد. Professeur, xaranŋundana, il faut que an na ɲa tonŋunte. An ga ɲa garanti ta lemunu xa ɲa garanto dan batta. An ga na layidu kini lemine be xaran lemma, an xaran lemma be an ga na layidu kini. An ga tuna ta an ga na layidu ke so xaran tan tirindini me sefe mara na doxan. Mais layidu ke sigindi. Ga na ɲi me ga na ɲi ndan naxa, an ga ma sigi na tan ken pati sere, n ke dan taxa layidu kini me. Parce que an ken pati, an diga ŋutu sikki. La ken konanda. Mais lemine an ta saka konanda. A na n payini kundo. Donc a na copier na. Xumbane na layidu n co xa n taxa ɲaana dangene fi. An ta ɲaana dangana fi. Ku ɲa fay ko ga na tere yo, xorna me ɲi, xorna me ɲi, 9 heures, yogo ne na taxu ma 11 heures ɲa na rere yo. Mbi ga toxo tana randa o Sénégal ɲa. I ga na toxo na me ɲi 9 heures, randa o Sénégal xoron taxu ma 10 heures ŋa na ke wala 11 heures an na daga. Mais a ga na laydu soki a wure man, a wure garantie. Sere be ga laydu coxo na, a wure randa o coxo na, a wure garantie. O su do ko tora ko xorna me ɲi xumbane 9 heures, réunion ŋo moxo da de. An ti d'accord, xorna me ɲi 9 heures, a li 10 heures wala li 11 heures. Est-ce que tonŋu nta ɲaana? Donc, an da lemunun xa na han xadi, ke moxo baane yan. Il faut que an na ɲa ŋa laydu ŋa ŋa sigindini. An ga na fumbe ko an na yaxe ŋa an na baganti. Maxa jambe. At-tawadu. Il faut leminen do xaranmoxen naxa barrage maxa ɲaŋe. Parce que barrage ŋa na ɲi, question be ne ga maxa, a ga muli ni xaranmoxo ti daranti tindi. Donc il faut que an na ɲa mutawadi. An du maxa yan xante ɲaga, an do lemunu ŋa ɲa xo joto. An di ga diga min cuko, an di ga sanga, an di ga soyna, an di ga fincu dabare. Ke ɲa ni sakonde, question ga na leminen maxa, a ra ga ni katta ŋa directement ga nti monsieur wala al ustad, ke xa mana na manne, an ga kona da. Mais xa ga na duɲa mutakabbir dundere, an ga n kunku ŋutu kammu ŋa. Lemine nte sakona, i nte tintona. Question su gi mun noxo ŋa, i na su fermer i muku noxo, ken taxa baka sella. Idan professeur, an na ŋa xilato, an na ŋa xilato, wala muallim, an na ŋa xilato. Al adala wal musawat. An na ɲa tolongonte xa. Élève ni filli, i golɲa, i su ni woni niveau baane. An na 18% an da kini ke, an na 13% kini ke. An xa yi me tu xa, an dan conscience an do Alla naxa, nanti su ni woni niveau baane. Parce que ke me ɲaŋe lemme ɲan, wala ŋa xi lemme ɲan. Wala nda da mbuga ja, wala kena yaxande ɲa, yaxande ɲa de. Yaxande ɲa di, bon, nda futu katu da ma duŋe tangani ŋa. Na a bita, na mauvais note n kinayi, pour na kata bita l'école ke no, a xaranŋunda no ŋay, ko han katin kutana ke. A xaranŋunda no ŋay, xaranŋunda no ɲogoni, Iblis di jari be kati xaralle moɲa. Xaralle ma be ga ma tolongo sara, xaralle ma be ga ma tangiya, i na ŋa janga, i na ŋa janga timana, i na ŋa janga ti note ɲa. Donc il faut que an nan tolongo. Harando élève ŋa jangunte ɲa ga nayi, a ga mérité ke ba kinayi. An ga na kine kim, lemine ke mi bana ga da, ga na daga simme, a ti na vraiment ke na sere ɲa, ke na hadam remme ɲa. Men ke da ga ɲaŋunte, comme a ga di, a men ɲaŋe na kate, bire so a na xayda ga tela ga ri, nke da ga ɲa. Mais xa an do ra di ɲa fungonde note. Donc a min pungonde, ɲa pungo lemine ke note, a di ŋa ke ɲa kine, ga da ke hakke ɲa kine. Donc xaranŋunda na il faut que an nan tolongo, an ga na xaye notun kini, lemunu ŋa na, lemine su, lemine be ga na golle be ɲa, an ga da juger moxo be ke kille, certaine be ga na ɲa, a juger kundu ɲa. Ke ŋa fa mamu la ɲi me réputation hari bono. An ga na ɲa na ke wutu kamma na ke yan xade, surtout a ga na ɲa ya xanu ɲa ga na ɲi wacca. Lemunu la te la ko sara nonda. Sara non xara bagandi sella. A réputation na bo i na ti a ke a no do ya xanu quoi a gi i tintondi du. Ya xane be ga mu dunga daga ndar kana mauvais note an ke ɲa kinanga a ga ŋa janga tay. Donc personnalité nta ɲaana ken na, dignité nta ɲaana, sere nta respecter. A ɲaana société noxo xo fo bononte, soro ŋa la tono bakan. An ga ɲa kondo société noxo ŋa, تحت الأرض أولى بك من فوقها. An na ɲa xa ɲiɲe ŋure, an pasu dim, ken bire an na ɲa ɲiɲe kamma, sere na ɲa ŋa bire dignité nta, sere nta respecter. An ga na digambe wo, xad kad fulan digambe wo. An xa bire nda man nafa ken bire. An ga da ɲiɲe ŋure, en place ni ɲiɲe ŋure, dina ta an na ɲa ɲiɲe kamma. Tumundi الشجاعة الأدبية, an nan cako. Sako na manne ke fabane ministre ɲa ŋa na, a ma xara sire, xinga mo notu sire kina ara ɲa na faben do ministre de l'Éducation nationale. Ministre de l'Éducation nationale, a na enseignement, a na commandé ne. Ŋa na notu bure kina ga na daga na, an da ko fabe nanga, ba, fabe la pro créer wala nin xata. La, wala ani affecté, ani nde Kédougou. Ani nde Kédougou. Sénégal ke mbaka mbaga ni nden dono. Wala ni ndeli. Ki, non, ke Mali, Mali, kos bure ke be ga. Tawdini. Hein? Tawdini. Kigali. Tawdini. Kigali. No, Kigali ke no Congo. Tawdini, koso. Tawdini. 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 Ah, ŋa ma fayre ka fa ke, l'école be ni ga no fa ke nden dono ya. Non, il faut qu'an na ya shuja. An nan cako. An ga na sako, an ga na ngolle ke debe. Ministre ɲimme, en tant que ministre, a ra nta ɲaana ga nta enseignement tu. Parce que a tuwaaxu ɲa kineye. A ga na renmen no tumpayi. A ga na réviser ma ga tan xaranmoxo gede ke be ga do tonŋu ɲa ko. A ga na fo kini a xalle ga fe ken du an kata problème créer na maxa yi. A ti na ke kunda de ke kini ke nanti lemmen ŋa ni ya. Mais a ra wa ɲaana sartana su i be nda madame fo ra ga influencer ne. Fo baane ra ga influencer, fo tana xa ra influencer ne. Kanne ga na influencer, na talla influencer ne. Sere lay xalisi kinne xumbane. A na fo kini sere ga nta xawa kinne. Wala na fo bugu sere maxa na ɲa kaman droit ɲa. Donc il faut kan nan cako. Professeur, ku maxan kutunu be ni ngedi ko kundu. Ku kun obligatoire kuna ɲa xarawundara. Al muallim, il faut ku kuna ɲa ŋa. Ku ganta ŋa Allah nta ɲa muallim be an ga réussir na an golle. Donc, ke kompe be nga kamma yi waca, a ga na madrasa, o fa ke lemine formé no noya. Lemine ke formande ŋa, l'école ke mo moxo, xaranmoxo ni ku moxo, xaranmoxo ga na ɲa fo sira de copier, a ga na ɲa fo bura de copier na. L'école ke mo moxo, l'école labante ɲan, l'école ncenne ɲan, joxu labanto ɲan, yigande be ga, yiga yigondo a senne ɲan, a labante ɲan. Ke su ni batten toxo, ke lemine attirer ne katte l'école ŋa, ke lemine pousser ne, a ga nta du yire yiga yira mexente yimbe duro ni da ga te l'école ŋa. L'école labante, lemunu be ni ga l'école labanto, yiramu labanto, nke bane na yira mexente ro ndana daga, a wurnu baka ke ŋa. Idan, l'école ke yimbe lemine attirer na. Idara, bi mana, o tini idara na ma. Direction ɲimme, ana lemine ŋa, ana attirer na. Élève ni ku be ni a di ga gol yang dome. I xa ni batten toxo me ya. An ke, keme élève wa maxa bane su a giri fami, a do ke fami pat bane. Musulman fami ni ŋa yi, catholique fami ni ŋa yi. Musulman ŋa yi ku be ni, musulman xu ŋa a gi maxa carte d'identité ɲa ta musulman ɲa ni toxo. Musulman ŋa yi a ga islam xu pratiquer ne. Bane su ga ya ga na xayrana fo a copier ni fami ŋa da gari. Ala ga na ɲogon pitinte, ɲogome. Koti ŋa na yi ɲogome, koti o ga ta al jarab. Jarabu ŋa na yi ɲogome, ɲogon bane. Il faut que i na a daga sa baka ɲogomo noxo, i na sembe fo kara. Ke ŋa fa ni ɲogome ke su wotundine. Donc, leminu ŋa na yi no ŋa, i ga di jikku buru ɲa copie famille noxo, parce que famille ma ɲa. I di ga na ri l'école ke do lemunu ku be ni ga gole ŋa dome. In dangi ni katiya. An ta ɲaana xala yimbe dusa. Ken bire a ɲaana keta, an ke ŋa famille noxo, an ŋa lemine ŋa, an ŋa former ne, an ŋa orienter ne, an ŋa marna, an ŋa killen koyne, a ga na da l'école, l'école xa, an ga da tage kebe. Taga, a ya kamma yi gurjana yi bono da, na ya nta xala, an ta ɲaana xala. An ga na xa ya tuno bire be ken bire lemine ŋa, a bala firi amma. Idan, l'école fo ani o gan xawana korosi. Bien, maxa an dalle mende l'école, an da ta xanka. A ga na ri, c'est bien, a do fo ga na ri c'est bien, a do fo ga ma ri c'est bien. Ken pe de. Ken ga na dange manhaj, al manhaj dirasa, programme be ga ɲaana l'école. Programme be ga, parce que programme mana na man. An xo sere ŋa na woti docteur ŋa yitte kinna. Docteur ŋa yitte be kinna. An ta wala abadan, yitte be an ga xawa na comprimé bane awtu. Docteur ŋa tina bo comprimé bane an. Xa a ɲa tammu tammu ma ŋa joni selle. Docteur de ken ko nanda. A tele progressif ma ɲa fonne fonne. Donc, o na fo a kine lemine ŋa, sine fana ŋa, kebe a ga moxo gomundini pour a ra ga dangini katte sine fillanti. Sine fillanti o na fo kine yi, kebe ga yanda ŋa lumière, ga killen Quran, a ra ga dangini katte sine sikkandi. Donc, programme ga na yi dabari, il faut que a na sino ku programme na ni melindi meya. Fajwa, kumme maxa ɲaŋi na xa. Xole maxa ɲaŋi na. I maxa kuti bakame. I ga na kuti bakame, lemine lanta gilli ke classe, a ga tele ke classe, nda daga très sûr. An da daga très sûr. Sere be kati ɲaana xarawunda, na nga sige classe no, nga xarawunda, amma kati ɲaana sere be raga programme dabari. Programme dabari nda do programme xarawunda fat bane. Programme dabari nde spécialiste ni no, i xa golle ne ke yan kata dabari. Ŋa na ke kine ke yan kata dangini ke. Mais an ke ŋa xarawunda na, an ke lina to yegede ke be kina an da ke ya xarawunda. Donc on me timmande daga na kundunya. Donc, ke programme kundu, a xa ke fini, fini beni, a ga l'école maxa, a ga lemunu ŋa gi, a gi, i éduquer nte, imma éducation sire, imma éducation bure. Ke ŋa na danga al janibu tarba, bi mana, manhajin nkara ŋa no dirasa nkara a do tarbiya nkara. Maxati i dira mulit nanti ni xarawundiya. Sorondi yere mulli tanda yere mun xaranŋen tugara ŋi xarawundi. A i dirti nanti ni xarawundiya, programme pay ni xarawundi kebe ga programme. Xey éducation pinte i saron yani éduquer ni kani noxo. La. Manhaj no do fini fila batte. الجانب العلمي الثقافي والجانب التربوي. Il faut kandi fila ni kafme. Xarawunden kara do jikunden kara, il faut kandi den dome. An ga mi den dome, a ma réussir, lemunu ku be ne gan kitte ŋa, a lini bonondi, il faut qu'on a faire kitte ŋa, wara gan daga sene bak, wara gan daga sene bak no mo be. Ken bire o na ri xadi an nizamul madrasi. Nizamul madrasi, a xa na lemine an éduquer ne. Nizamul madrasi ne man. Idara kebe ga l'école ke diriger, est-ce que idara na sembente ɲa? Idara ne, autorité ŋa maxa élève ni kamma? Direction. Direction. Wala, direction lampunte ɲan, élève an da liga da na rifene, an da liga da na lele, an da liga da na xara, an da liga da na sanga classe noxo, contrôle ntay, serente corriger ne, serente fo daberne. Ken ŋa para. A do l'école be, direction. Autorité ŋa maxa lemunun kamma yi. A na leminen demundini man, ponctualité. Leminen ga ri kota ga, parce que ay tunanti, i ga tardé su, i ga na yen torono classe ni xatana. I ni illandini ya. Professeur ɲogoni ga nan cawa classe, o ne ke, nge men professeur, ndi ŋoyi su ɲa xaranŋunde. Nga nan cawa classe, 15 minutes nde ke ɲa kinna. 15 minutes, nga na siro, na ya 15 minutes, ke nga fe 10 minutes, wala 5 minutes, an ga na rintina, daga direction. An na justification kini, man ne siga an ga tardé, i na notun kina nga nda na ri katinga. C'est le direction ɲa ga ra nga reket nan tan nalle, nga jun ta na ro classe, mais ke ɲa ga ma ɲa su, mi nga na bo ke classe, nga na xaytel classe tana. An na ro ke lere, c'est le ga na ke classe bane ya gimba. Donc, ke direction sembenten pay. Ke ne lemine do manda xa gamun, demundi. Ponctualité. Ke lemine da xoro xumbane. Xa ga na réunion mo xumbane 9 heures serente sawa na rin taxo. A rin taxo a ga xaduku. L'école ke a fagara xaranŋundi ken wacc. Ken na bane, fillandi, lemunu nga na gaja, lemunu filli gaja, ke ya mbox ke. Il faut que direction na to i ga problème, i ga traiter moxo be, bani su ga il faut de discipline. An lemine do discipline ya demundi. Parce que lemine ke tu nanti l'école ke modèle ɲan, modèle be jamane muma muma nga traiter moxo be, a modèle ɲa fa, modèle lamane ga do kutu i ga ɲa l'école. I be ga na yada jamane, i be ga na yada l'école ke noxo nga, i na corriger na. Donc, jamanen xa, i be ga na infraction dabari, an ga na loi ncoxi, i na corriger na. Donc, a ga na xa bakke l'école, ke mbira do loi respectande ndam. An tari ni feu rouge rek, feu rouge nga kara, a na woto nga na accélérer, a na dange, ho yogo di ga yana bo hobe. Non, parce que a do discipline ndam. A do discipline ndam. Idan ke kundu, il faut kono haqilen to ke. Alors, nizamul madrasa a ga batte be toxo, lemunu nga, fumbe ga demundini, a ga i moxo gomni responsabilité nkande ke be ga duku xumbane, xumbane falla, jamane noxo demme ba ga na xora ga na ɲa responsable. Ke nga na dangi pour na a jonde na wase diga min gilondi sri, al bi'a al ijtimaiya, environnement social. Axa, an lemine éduquer ne, an lemine marna, an jikku ɲa kine lemine. Imma na ɲa marandi sire, imma na ɲa marandi bure. Axa lini famille ndangi falle. Ana manna xa ɲana, ana lemine ke, ana définir ɲa. Ana lemine ke carte d'identité ɲa dabarna adanga. Société ngani ke, parce que ŋotu o société ngani ke be. Musulme ɲani, Sénégalais ɲani nga, Soninke ɲani nga. Donc ku élément ni, kun xoti ma, na xoto fotana su. Ngani lemme éduqué, kebe a gi maxa ngana ken dangi de kate, a xari ɲa ke ɲa yi xumbane. Donc, kebe ga kafon noxo, fumbe ga ɲa xanne ɲa, fumbe ga ɲa lade siru ɲa, fumbe ga ɲa fotana, société keni i su kap ma gi dangi de kate ku lemunu. Lemunu ku be ni gono xo i ga xora gi dangi de kate. I ga na xay ke responsabilité waxtu be, ke mbire moy. I siro, i ɲa élément ni, i ra ga jamanen diriger ne, ku be ni gi kana a ga ni famani di kismani, har ga na ɲa ku nga nta xano ke mbire keta, i ra jamanen diriger. Idan société a ya fo xoro xore dabarini. Donc point be nga mula nan tangay sasa, ke ɲani, ku kompo sikki be o ga di i ko wacca, wala mécanisme no ku sikki be o ga di i ko wacca. Il faut que i su ngol ɲa dome. Amma xa kena ke golle dabe, kena contraire dabe. Problème be ga xa maxa yera ya fay. Problème be ga xa maxa. Immigration ke noxo. A ya fay. Nga de jikuni ku be ni ku nga ti il faut ku kunna ɲa xaranŋundana. An na ɲa sira xalsinte. An na ɲa Allan kannana. An na ɲa an cake ngen. An na ɲa an tolongonte ngen. Parce que ku suno do, an ga simananta Alla yin palla yin korosini ngi dabarini. Nga da ku be de ko il faut ku i na ɲaŋi. An na ɲa Allan kannana. Mais sere be a dina ga fata islam a xondi. Ke ɲa na lemmen xaranŋundi. Est-ce que an ga du kay ba nanti ku maxan kutuno be ni nga di ko i na ɲaŋe? Lemine, madrasa noxo, l'école noxo, woye tuyindini Alla. A aqida woye koyney, a dina woye koyney, a saraxu woye koyney, a nationalité woye koyney. Mais an ga na lemme wutu, an ga na de l'école be, tubabu ni ɲa ga xaranŋundini. Est-ce que ku nga an dina ke a ga ni islam a xunde, i koyna lemme nga? Est-ce que i aqida koyna lemme nga ba? Donc an ga éducation be debere kan noxo, an ga lemme njikundini, a ga na daga l'école nga, an ga de tege ke be taga kanga, i xa na tege ke na kara. En tage ke karna bakkono ŋa. Ke ɲa de, ke ɲa de, ke ɲa de sha'ir ŋa ti. A ti, متى يأتي البنيان تمامه؟ متى يأتي البنيان تمامه؟ A ti tageyen timmene kan kota. إذا كنت تبني وغيرك يهدم. An ke na kira tagana, wuro go na sartana xana, xana wo ya karna, ken tageyen timmene kan ŋa ta. An ga lemme ŋa dukene, i xana de duke. An ga éduquer ne kan noxo, an da da madrasa i na filinka. An ga éduquer ne kan noxo, an da bogu bedda société, parce que an ta musulman société noxo. An ga na yi musulman société noxo, lemine ŋa na bogu. A ga da saxe ke be tuxi fala, saxe musulme ka na ke me wala bedda. Fabo musulme ka na me ɲini bedda. Axi musulme ka na me ɲini bedda. Mais an dalle, an ga le men jukundi kan noxo, an ga na bogu sellaŋa. An ta musulma kun tagu man, an ta walle ya, an na fotana wala ga ma ɲa ken ŋa. Au contraire, i na a ga jayi me, an ga na hijabu lo, an ga na dangi, i na n coyi. I na n coyi. I na naxa ŋa. I na laga sar kontinte ɲaana. Sar mankante ɲaana. Wala école ɲogoni dati, wala service ɲogoni dati, wonte xare ŋutu hijabu ŋa, ŋa na xayi goliɲano, goliɲango moxo nta ŋutu hijabu ŋa. Wala i na ti xare, il faut kan na a ɲimmen dura xunde. Ken question be ga ri ni ŋa, ke Dembani ga question be ni wala kati ŋa dimanche no gi jabi. A gabe, nke de ŋa goliɲano be, tubabu ni ti nanga ti, il faut que ni ɲimmen dura xunde. An xa da man wori ke, ni ɲimmen dura xunde, nanda goliɲa wala na golle ke a wara. A gabe, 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 gabe. Donc, an ga lemmen jikkundini kan noxo, nanta na du suture, nanta na hijabu lodu, a ga na bogu sellaŋa, an ga da tage ke be tage, i tage ke, i ye karna. Ke lemine éducation kati timmen mentu. A éducation lanta timmen. Ken na fo a xoto, xoto, xoto ɲan. Donc, ku élément ni be ni o ga di ko, i ga daga ɲa me contraire ŋa rek. A ga résultat be ken résultat ke a ma ɲa. A ɲa na résultat bononte ɲa. At-tabarruj. Tabarruj ɲa na bi mana, debe ŋa tabarruj ɲa, tabarruj ya xana ta du suture. O ɲi ti na yiran kontinte ŋa na fumba ga nta dangini xurunga ga xurungun kamma. Mais wacca tawaye ŋa xati ŋa na kiɲe. An ga foni wala, an ga yiramu ɲogoni wala. An ta tunu est-ce que kiloti ɲaana ba wala silipu ɲaana ba wala manna xana an ta tu. An ɲi ma Alla nta tunu ke ya xada da manna xarondu kuntu. Donc, o kure mu wallo yakku, i ga na yiran timmanto londi, i ni daga sar mankanto, sar naxasinto ɲaana. Into mulla i ka fo ke noxo ŋa, o ga biren kunde, i na mulla o na ɲaxo, i moxo ɲa. O xa di nta jikku, o di nta mare, o di nta dina. Donc, ke kundu, problème ɲaana, kafin obstacle ni be ni, a ga éducation, a ga xotondi, o maxa ya, immigration ke noxo. O ga n xawa no haqilen toxo i siri. O no haqilen toxo i siri. An ga na xayi tagayen tagana, an kan noxo, an na ran konte nanti, ha, lemme ke da ga na bogu sella, n ga da tagaye ke be tagara, a ra wa ɲaana, i ga tele tagaye ke, i ga tele a guruji. I ga tele a guruji na ya moxo tana, ga ma ya moxo ke be n ke ga di ɲa kuntu. Fotana xayeno. Xada warde, xanne. Hadamaren xanne. A ka fini hadamaren ɲimmiya. Soninke be ga nta soninke mukku. N ga na saxama ŋa, na ti soninke ɲaana ke, a nta soninke mukku. N ga ma saxama ŋa, n ti na soninke fatan. Ne ke ya ko. Ne ke ya ko. Xannen pati folamane. O ga na Arabu a di ɲi de ke mana n pam. Nanti xannen pati folamane. O ga na fayi, Arabu ŋa ye jahiliya xo. I ga ni remmun cara, lemunu ku ga na sugunde ŋaxati. I ni dena campagne. Parce que campagne, an ga na lemine ne campagne, an ga na xoro campagne, jikko be ga campagne, an ta capital le noxo. Xanne ga na xaɲi bonno, a bonno capital ni ɲa. Parce que capital ni, sara wando ga na giri sella, i na capital ko, i nta kiɲe no campagne ni. I na capital ni ko noxo ɲa. An ga walla, xannu ga ro me noxo. An ta xa, par exemple, an ga na daga Dakar, Wolof. Sere be ga français mugu, ke ɲa ni Wolof mugu. An ga na mo baane ko Wolof xanne, an na moni sikki, an ni ke fe français, i na ta Wolof mugu. Et pourtant, Wolof ko nda fay ke français ɲa ko. A fay ke français ɲa ko. Donc, Arabu nda ke famu geli jahiliya xo ŋaxati, i remmu ɲi de na campagne ɲa. Grève ɲaani. I ni remmu nde campagne tele xoro dono, yam pay misali ya kinda hay. Fare alayhi salatu wasalam. Halima Saadiya a nda fare cugunde campagne. Badiyate Bani Saad. A da xorondi no ɲa. A ga da faren pata sinon pilege tima a ga da fata. A da ri katta saxe Amina. Xate Amina dangani. A wori maxandana ɲile magan xoto. A wori maxandana ɲile magan xoto. Amina da wara maxa. Mais sere su an ga na yere, an ga na analyser. Muhammadu faba kara kembere a imanu xama sare. Amina a jikkene ke Muhammadu nanti fabe ke kala ga da vide ke be toxo, mi vide ke fermenté. Ani xiden bakkiya. A ga katire me na kine Halima Saadi nanta dana ɲille telle. Est-ce que hadisi man nanta de kine tana an daga xide ɲa bagay ba? Ganya xid bakke bana ganay. Ay me fina. Xid bakke ŋaju na kenya nan xoto Halima Saadiya. Mais a ɲamula nda campagne nda xanne ɲam xara. Arabo an ga na xay digamu na areben xanne. Hari haraka bane. An ga na qala rasul, an ga na qala rasulallah. Oh là là, seran tantrinkan. Fatando damma anda ken bana change. Mais seran tantrinkan. Parce que fo xor xor ɲa. Ke ɲani Bani Umayya gariri, dawlati Bani Umayya. I ɲire mundene campagne i ga tele xoro di dono. Abdul Malik ibn Marwan, tunka ɲogo ya, yire mucuden campagne, i tele no ɲa, i na xorono, i na sako en xara, furusiya, sima xalle ma ko i na xara, warandinde, bununde, i na xara, i na xanne ŋa i na xara, i ga nta futundene. Mi i ga na xoto bire be, i ga sembe, kembire i ni landa katta palais. Parce que tunka ɲogo ɲa. Are me go ino ŋa, i ga tin Al Walid, a remme ke xano maga dangina hakke, a ko remme ke dana campagne, remme ke to xama. Mais tunka ɲoga ko nga kiɲeyi, mbaye exemple la kinna hay. Arabi campagne dunke yo wori, a di kallu yugo ɲangaja. A ri katte ya, ke Al Walid. Al Walid ti dangani, ma shanak, ma shanak, ma shanaka, shanak. Ma shanuka, ma shanaka. Nu, na, ke banan différence. Ma shanaka, manda xandan ke ɲa sara ayi bante sere be an ga maya hayi be ngango kun. Ma shanaka awre ke. Ma shanuka, an pincane man, an ga junna man, an man xa murni. Mais a ti Al Walid danga ma shanaka. Al Walid danga a ti, a'udhu billahi minash shaytan. Nga tangi murna ayi be ga ɲani nga ayyuhal malik. Amir al muminin. Xoxone nga kara nga do xoxone ɲana do me ke ɲana diga mu interpréter ne. Interprétation be gen. Erreur be a gide be grammaire kara nga tan kunya tolongodi. Ke kente a ti danga na tila. Innama yuridu al malik ma sha'nuk. Ma sha'nuk. A ti danga ne khatani zalamani. Khatani, khatani zalamani. Khatani zalamani bi mana, khatani wure nkallu. Nkallu andi ntonya. Tunka ɲon ke danga ti, a ti, man khatanak? Man khatanak? Man khatanuka? An kallunu ko. Man khatanaka? Kondan callindi. A ti ko xandan callindi. A ti tunka ɲon. Hajjamun fil hayy, la arif. No gubu tugana yo na ga quartier ke no xo nga. I ti ke ɲandi sunnandi lamane. Lakin la uridu hada ayyuha al amir al mu'minin. Mu'minin ɲi manke. Nga junte ke mekke tirindi de. Ke be ga kara ti danga dati. A ti yaqulu al amir man khatanuka. Man khatanuka, bi man an kallo ga ti hada. Ke yugo be ndagari kundu, ke be ga ta xorin kara. Nkallo ni ke, ke a din tonya. Al Walid ibn, Abdul Walid ibn Malik. A ga da réalisation be dabari. A ke ɲa da faren kagu mun kan, n komponcu na susuronde, na a surondi faren biside noxo. Na bure mutu bayt mal muslimin. Soro be ni kani nga kara, na suro, na bure kiniya, nan tinda ga kani mur nuxtana. Jami'a Dimashq. Dimashq jami'a ke i ga ti jami'a Bani Umayya. An da taga. Aya ken kawa finya duna noxo ke lenki. A da futuhat ndabari. A armée daga maga jofen Andalus. Andalus a faki Espagne wacca. I ga musulma kun cankini. Kimba kamba nga daga maga kiyen, Chine populaire. Mais o ga na ile kat histoire, o ga na xayi tunka ɲogu ku xaran. A no maxa foro xenya. Pourquoi a ga maxa foro? Parce que xanne manke. Sere be ga ni tunka ɲugo. Sere be ga ni tunka ɲugo, a ga na xi sefene i ma xanne. Are min xanne ma soro ɲaga ni interprète. A ga korni diga mun kono gan xawi kono, a ga eren debri grammaire ndo fotanni. Ken fo xore. Idan, problème pay ke xa maxa yere. Lo xa kani noxo. Yogoni gara yi, yogoni gara yi, sabura sori ga galati di suguno. I ga soninke, aksa be gi soninke, i ga soninke ke kono moxo ndambe be, an ke ɲi balle semaine. A na yi xa a sarando yi soninken tu correctement. Mais yere, defo naxa. Defo naxa. Xa bane fede soninke cunu kunduɲa. Soninke. Soninke nga dumulla. Mais soninke nga wande xanne mugu. Anta walla jamais a i ga na mbe ɲino xa gi xanne ke kono, an wande xanne ke a kono. Xala, mbay exemple nkinna xay. Mbay exemple nkinna xay. O axini beni ga ɲi Congo. I ga ri Congo xanne mugu. I ri falle Sénégal. I yaxaru, surtout yaxaru. I ga na ɲi masala i soninko doro anta mugu i ga soninkan xanne ko ne Congo xanne ya ko. Bane. Soninkan famille ŋo maxay. Sénégal noxo ke. I ɲi Congo i boku. I ri mulli i sare o maxay Sénégal noxo. I Congo kono mi go xoto Congolais ga a kono moxo be. Parce que ono wanda xanne ɲa préféré o hajunto i ma xanne. An na famille ɲogo ɲi Dakar e wacca. Saxende soninke, fabende soninke, i su soninkono, nkono correctement, mais remme aranta mo bane kono soninkan xanne. La e famille tambi, tampille famille, la yirgana ndanga, anti ɲemen. Mi kina ay bay xor, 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 xore ɲa. Xanne, ana hadam remme, ana an définir. An tagumance naya. An tagumance naya. An carte d'identité naya. An ge perdu, an xanne rek, an perdu. Mais o soninko, o ma kere ga fide, xana xa xile to ke kun. Xumere, xumere, an ga mulla na lemme éduquer. An lemme de foɲa, fumbe fete kila, an ga mulla na, an na corriger. Mais an ga safana dangani, an ga safa kubere ko da, a xosna coyiniya. Parce que an te soninkan xanne ko, an da français ɲa kono. A ke ko tina tanta français mo, français jalla xarne, an da ku ɲa kono. An ga ni ko mbaga soyang. Mais ki, an ken diga be ka kati baten to kemen. An ga na mama nata na gumango ta na kota na wura na la to baka. Mais gana ɲa nga xanne muku bien. Wala gana nga na lemme ke xaraŋundi soninkan xanne. An ta hatagine nan tan na français ko. An na soninkan ko nga da nga kebe ko na da fam. A na tu nanti ke de ta xaw ke de berin tatana. Mais xa nga sere éduquer na nga diga munda nga xanne kebe. An coyine nan tanta xanne ke muku. Est-ce que an ga correction kebe de ber ko? Est-ce que ke lay batte toqe? Aranti batte toqe abadan. Idan xannen no fo a xore nga do gan xawa wono haqilen toqe. Idan wonati éducation, ana sere informer. Ana sere informer. Ana jikku, ani kinne. Comportement, ana kinne. Addina, ana kinne. Ay soro mulla, anta soro mulla, ana kinne. Anta a yorono kofo noxo walla a sembene fonkaraɲa, ana kinne. Xaganta kunga islama kun philosophie. A ga da fumbe ko, a togoro kompo ku naxati beni ko, awre fat nanti kukundu dernier mot na ko a maxa leminen xoro. Waranta dernier mot kinde. Pourquoi? A togana dernier mot kini. Ku be no gadi ko kundo, kunga formation be kinde, no gana akine. Soro be ni go xoro, i xoro fa le xo fare chaba ni gari i goro musulma. Est-ce que o tini aba ay? A kenan calli a do salle madame, parce que a di ɲi a éducation, parce que a nan toxo a ga ɲi moxo fana ba nan continuer ku. Est-ce que ke la ɲa? Iti volonté. Al irada. Irada ni mana volonté. Iti volonté a yan pungu kompo ku sikki be dum. Mécanisme ku sikki wala naxte be ngedi ko iti volonté ɲan pungu e sembe. Islamaxu mbasene ti ke ɲa ya, a ga seren xaranŋundi islamaxu, a na ɲi a ma sare islamaxu, a ma xoro islamaxu, a ɲi dina tana, a ma ɲi Alla to, a ma ɲi Alla bata, a ɲi sirku ɲa kamma, kota bana nga na ro islamaxu, a na ti mangande ke ngara. Mais a na walla mentu, a na walla ti volonté, nga na ɲi volonté nga na ɲa maxa, an kata walla ti ke ɲa. Donc, volonté nga maxa fe, islam nga maxa ke, volonté nga maxa fe, ga fe sere ndaro islamaxu, wara a ga na ti ke ro islam, o ti na ta a ga ro bante, c'est bien, mais parce que iti mécanisme no ku naxati be o ga di ko, ku ngara sere former, yani, derrière monde ku ɲa ma, i ga na former, sere ranta an déformer. Mais islamaxu ti no i ma duɲa no. Irada, a ga ni volonté. A do ku mécanisme ni naxati ga na me ɲi, ku ra yi xalle nda bari volonté nda ra na gurja na fota nda ra batte. Mais volonté nta fota ga na ku mécanisme ni naxati ga na rera ga gurja na bakono. Donc islamaxu mbase kiya kamma, an ga, i ga na kiri kati musulma, an ga mora Alla ga tila an juge xumbane. Ke ɲa ga maxa fe, ga fa Alla nta an juge ne. Parce que Alla nda ku mécanisme ni naxati be o ga di ko Alla ndi taga. Andi kinoy, a to na lamunun xorondi noxo. Xoro lamunun xorondi noxo. Sele ga na ɲi lemine be ga da xoronde tana ke daga ma ɲa ku xoronde ke fe. Wala ku mécanisme naxati. I ga da a kara bure ɲawtu. I da lemine xorondi moxo be a ga nta xorondi, a ga nta xawa xorondi kundu. Lemine ke daga ma ga kawana. Xumbane a ri a ɲa musulma, i mulle na lo musulma xunŋa. Wananti a ga ɲi kebe kamma daru. Mécanisme nu kun naxati ga da formé moxo be a na bu kunda na ɲa moxo tana. Gam fe soxo me ɲi killen kitta. Islam a xumba. O kata killen kitta minna. A ga no ga da priorité n kini. O ga da autorité n kini irada. Irada ɲan volonté. Ke ɲan sere be ga ti ti. Xorna me trinkat. Parce que yogoni in qilla ni muti nkere menda ana sokku bure ke aka wala ana dolo ɲamin. Nga murna nga nan dro tan nan do, an nan do nga da may wala. Mais volonté ne min. Alla men ta mulina wara. Gana ɲi saga mulina wara. Ana wala. A ga na wara kota nanti intérêt pati i na dolo mini, wala intérêt pati i na sokku bure i na mini. Ana wala. Waranta lojuru kinne nanti non, a da de waranta wala non, parce que Alla ti irada an cembente keya. Irada nga kura sanction su, ambe irada ka ma kenya utiliser, a daga di yon killu nya bata, ma daga do irada bata. Donc, a problème na yi may kembira problème ta sere. Idan, a xini pour na wase diga men gilon ni haka may. Katinga diga men timmandini. Ke ɲani faren ga do ko neman do muro ga dangane faren ti, لا تكونوا إمعة. لا تكونوا إمعة. Iti fara imma'a xana man. تقولون xanati, إن أحسن الناس أحسنا. Soronga na siro, xana siro. وإن ظلموا ظلمنا. أو وإن أساءوا أسأنا. I ga na bono, xana bono. Faren ta xama ken ko. Ke ɲa fay ke, o ke ɲa fay ko giri kebe ko ta fana. Bi mana natirindi denu kundwa, a di former kunda. Parce que o be ni ga do wa no baten tokuma, ndo ku be ni ga do bo kumbanya. Donc, choixantin kada, il faut kun kana ɲa fo maɲante ɲa. Alla daga na ɲa fo maɲante, nte lantirinte. La har ko ta, nte lantir, Alla nte kisini. Maxa di soron bonon xa bon, non. Soron bon, antina, soron ga na siro, na siro. I ga na bono, nke ta bon. Anda kiya ko. Imma an ŋure ni, sere be an ga ti soron ga na ɲa moxo be rin xa ɲa na kundu. C'est parce que kembire kede, c'est par hasard soron ga na siro nan ke ga siro, xa i ga na daga bono xa. An xa bonno. An xa bonno. Idan Alla ga na xa yangan xatan. Ate lan xa yangan xata ke fine, manne si a ga da yangan xata. Parce que an bono di batten, Alla batan nan bono di i batten. Idan, ke kundo nan xawono haqilan toxo ke siringa, o ga fumbe wutu bakke ke diga men xonga. نستنتج مما سبق أن للمحيط الطبيعي للفرد والمحيط الاجتماعي العام تأثيرا عميقا على تكوين شخصية الطفل وتحديد سلوكه إيجابا أو سلبا، ولكن الإرادة الذاتية أقوى من المحيط الطبيعي والاجتماعي، ويمكن أن تزيل آثارهما السلبية إذا صدقت. O do fumbe ga bakke kenya, nanti environnement naturel, environnement social, ayi batten toxo. Wona kiyaro konte nanti ayi batten toxo leminen xoro de. Batte juppe, batte yurwante. Ayi leminen comportement, ayi kinne. A ga comportement be kinne, a ga ɲa fo sire wala a ga ɲa fo bure. Xa wona to nanti volonté a xa an cembenta ku mécanisme ni be no gadi ko kundu waci. Parce que volonté la wa dangani, ku mécanisme de gadi fumbero leminenga, volonté ndara na gurji bakono. Mais volonté ngana fumbe kini, courant na ga gurji na bakono. Sele gana volonté ka gana moy, a ga sabati, an ga décider. والله هو المعين وعليه التكلان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم ارفع بشبابنا راية الإسلام، راية الإسلام، وانقلهم من الضلالة إلى الهدى، ومن ضيق الذنوب إلى سعة التوبة. اللهم ارأف بحالهم، اللهم ارأف بحالهم، اللهم ارأف بحال شباب المسلمين، وجنبهم الغفلة والهوى وتقليد الكافرين. إلهنا، ما علمنا عنهم إلا أنهم يحبونك ويحبون رسولك صلى الله عليه وسلم. إلهنا من وقف منهم في هذه الليلة تائبا، تائبا، من وقف منهم في هذه الليلة تائبا منكسرا معترفا، اللهم اقبل توبته، اللهم اقبل توبته، اللهم اقبل توبته، وأكرم وفادته، وأكرم وفادته، واغفر لنا وله، وثبتنا وإياه على الحق حتى نلقاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ أبناءنا وبناتنا وأبناء المسلمين. اللهم إنا نستودعك إياهم يا من لا تضيع عندك الودائع. اللهم من أرادنا وأبناءنا وبناتنا وأبناء المسلمين بكيد أو شر أو فتنة، اللهم ضيق عليه كل طريق. اللهم أقفل عليه كل باب. اللهم سد عليه كل منفذ. اللهم اكفنا شره بما شئت. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا أجمعين. وهب المسيئين منا للمحسنين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين. اللهم صل على حبيبنا محمد ما ذكره الذاكرون، وصل على حبيبنا محمد ما غفل عنه الغافلون، وسلم تسليما كثيرا.